Ē, tau fakaʻosi pē eni ʻa e kaveinga fakalotu kalafi ko ē tohi ʻAisea, ē? ʻA ia ko e naʻa tau lele he uike kuo ʻosi, ʻo ngata ki he foʻi kaveinga mana ē, ʻi he kaveinga hono fitu. ʻA ia ko e, ʻoku toe siʻi pē. ʻAmanaki pē ʻikai ke fuʻu fuoloa ʻetau kiʻi kalasi ko eni. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi, sai ʻaupito ke ʻosi eni pea toki ʻeke. Ē, ka ko e kaveinga hono valu ē ko e hisitōlia. ʻA ia, ʻoku ngāueʻaki ʻe Sihova ʻa e hisitōlia, mo e ngaahi angahala ʻoku hoko ai, ke fakalāngilangiʻi ai. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ʻene ʻasi mei he Tohi Tapu, naʻa mo e ngaahi angahala lalahi. Kapau te ke fakakaukau ko e foʻi fakatātā mahino taha e ngaahi angahala lalahi fai ʻe he kakai Tohi Tapu. ʻA e kole ko ē ʻe ʻIsileli hanau tuʻi. Ko e foʻi meʻa foki ko ē naʻe ʻikai ke, ko ʻenau kole, naʻe talaange ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ko ʻenau fakafisingaʻi ʻa Samiuela, ko ʻenau fakafisingaʻi e ʻOtua. Ko e foʻi angahala ia naʻa nau fai. Ka naʻe tali pē ʻe he ʻOtua, pea ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua e foʻi angahala ko ia ke ne hanga ʻo ʻomi ai ʻo fakafou mai hotau Mīsaia, hotau tuʻi. ʻA ia foki he ko e tuʻi ia ʻo ʻIsileli, ko e pani ia ʻa e ʻOtua, ko e Mīsaia ia, hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakatātā, pea ko e taimi ko ē naʻe kalusefai ai Sīsū Kalaisi, mahino ʻaupito mei ai, ʻa ia ko e talanoa ko ē ʻa Pita ko ē he ʻaho ko ē Penitekosi. Ko ʻenau nau fai pē ngaahi meʻa naʻe muʻaki tuʻutuʻuni ia ʻe he ʻOtua ki muʻa. ʻA ia ko e taha foki e ngaahi tokāteline ko ē ʻoku fokotuʻu mai mei he Tohi Tapu he kau fakatotolo pehē. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakatupu ha angahala. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻeku sio ki he ngaahi meʻa ko eni, he ʻoku kau mo e ngaahi angahala lalahi ko ē ʻo e hisitōlia ia. ʻI he Tohi Tapu pē, ʻi he ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua ke fakakakato ai ʻa e ngaahi taumuʻa ko ē ʻa e ʻOtua ke fai hotau fakamoʻui ʻo māmani, ē? Pea ne pehē ʻoku hoko ko e fakafiemālie, fakanonga kiate kitautolu. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau sio ki ai ʻoku hoko koeʻuhi, neongo ʻoku naʻa mo ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. ʻE pē ngaahi meʻa ia ʻoku fehālaaki, ʻe pē mo e ngaahi meʻa ʻe fai ʻe he kakai kiate kitautolu ʻoku fehālaaki. Ka ʻoku taau ke tau fakafiemālie hotau loto ʻi heʻetau ʻilo. ʻOku ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua kātoa e ngaahi meʻa ko ia ke fakalāngilangiʻi ai hotau. ʻA ia ko e ngaahi potu folofola, ē. Ko e paaki motuʻa foki eni ʻoku ou lau mei ai. ʻOku taimi ʻe tau kiʻi mahino ange paaki motuʻa. ʻOsea vahe 10, veesi 12, 14. Ko ia ʻe hoko ʻo pehē, ʻoka fakakakato ʻe he ʻEiki ʻene ngāue kotoa ʻi he moʻunga ko Saione pea mo Selusalema, te u tautea ʻa e futa ʻo e loto mālohi ʻo e tuʻi ʻo ʻAsilia pea mo e hihiki hono mata fielahi. He ʻoku ne pehē, ʻi he mālohi hoku nima kuo u fai eni. Pea ʻi heʻeku poto, he ʻoku ou fai fakapotopoto, pea kuo u toʻo e ngaahi fakangata ʻo e kakai, pea kaihaʻasia mo ʻenau koloa, pea kuo u fakamoʻulaloa e kakai ʻo hangē ko ia ʻoku taau mo e tangata toʻa. Pea kuo ʻilo ʻe hoku nima ʻa e koloa ʻo e kakai ʻo hangē ko ha pununga. Pea hangē ko ha taha ʻoku tānaki ʻa e ngaahi foʻi manu, ʻoku pehē ʻeku tānaki ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻe ʻikai ha taha te ne ueʻi ʻa e kapakau pe fakamanga ʻa e ngutu, pe fakaʻasi ki he folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e naʻa mo ʻAsilia, ko e lea eni ʻa ʻAsilia, manatuʻi ko ʻAsilia naʻa nau hanga ʻo taki pōpula ʻa e puleʻanga ki he tokelau, puleʻanga ʻIsileli ki he tokelau he taʻu 722 K.M. ʻA ia ʻoku nau pole kinautolu ʻo pehē, ko nautolu pē ia, ko e mālohi hoku nima, ka ʻoku talamai ʻe Sihova kiate kitautolu, ʻoka fakakakato ʻe he ʻEiki ʻene ngāue kotoa ʻi he moʻunga ko Saione mo Selusalema, te u tautea ʻa e futa ʻo e loto mālohi ʻo e tuʻi ʻAsilia, ʻa ʻene lau ko ē, ʻene pehē, ko hono mālohi, ko hono poto, ko ʻene fai fakapotopoto, ko hono toʻa, naʻa ne lava ai ʻo ikuna e ngaahi fonua. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻetau sio hangē ko māmani, tuʻa māmani ʻaho ni, hangē ko e siʻi tuʻu ko eni ʻa ʻIsileli, fehangahangai mo e Hamas, mo e ngaahi meʻa ko ia. Mahino pē kiate kitautolu ʻoku kau maʻu pē ʻOtua ia mo hono kakai, ē? ʻAisea vahe 13, 17 ki he 20, vakai, te u hiki hake ʻa e kakai ʻo Mītia ke tauʻi ʻa kinautolu, ʻe ʻikai te nau tokanga ki he siliva pe ko e koula, ʻe ʻikai te nau manako ki ai. ʻE laikina e kau talavou ʻaki ʻenau ngaahi kaufana, ʻe ʻikai te nau ʻofa ki he fua ʻo e manava, pea ʻikai fakamoʻui ʻe honau mata ʻa e fānau tupu. Pea ko Pāpilone, ko e lelei lahi ʻo e ngaahi puleʻanga, ko e toulekeleka ʻo e laukau ʻo e kakai ʻo Kalitia, ʻe tatau ia mo e fakaʻauha ʻo Sōtoma mo Komola ʻe he ʻOtua. ʻE ʻikai ʻaupito toe kakai ia, ʻe ʻikai nofo ia ʻe he kakai mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻE ʻikai fokotuʻu ʻe he tangata ʻAlepea e fale fehikitaki ʻi ai, ʻe ʻikai ngaohi ʻi ai ʻe he kau tauhi sipi hanau lotoʻā. Ko e folofola tonu hotau ʻEiki, taʻe pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko Pāpilone, talanoa ia ki Pāpilone ʻe ʻomai e kau Mītia ke tauʻi, manatuʻi ko e talanoa foki ko eni, mei he senituli 8, taʻu 740, naʻe toki hoko e meʻa ia ko ē, mei he taʻu ia ʻe 150 mei ai, taʻu 586 K.M. ʻIkai, fakamolemole, ko e 53, mei he taʻu ʻe 200. Ko e 539 naʻe toki Pāpilone, ʻe he tuʻi ko ē ko Kōlesi, ko e tuʻi Pēsia, Mītia Pēsia ia, ko ʻenau ikunaʻi ia, hili ʻenau ikunaʻi ko ē ʻa e puleʻanga Pāpilone. ʻA ia, sio ki ai ko e tala ia ʻo e hisitōlia, ʻo e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sihova he hisitōlia, ē? Ko ʻAisea vahe 14, veesi 24 ki he 27. Kuo fuakava ʻa Sihova ʻo e ngaahi kau tau ʻo pehē, ko e moʻoni, ʻe hoko ʻo hangē ko ia kuo u fifili ki ai. Pea hangē ko ia kuo u tuʻutuʻuni, ko ia pē ʻe tuʻu maʻu. Te u laiki ʻa e tangata ʻAsilia ʻi hoku fonua, pea te u malaki hifo ia ʻi hoku moʻunga, pea ʻe toki mahuʻi ʻiate kinautolu ʻa ʻene haʻamonga, pea hiki mo ʻene kavenga mei honau uma. Ko eni ʻa e meʻa kuo tuʻutuʻuni ki māmani kotoa pē, pea ko eni ʻa e nima kuo mafao atu ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, he kuo finangalo ki ai ʻa Sihova ʻo e ngaahi kau tau, pea ko hai te ne taʻofi ia? Kuo mafao atu hono nima, pea ko hai te ne fakafoki ia? ʻI he taʻu naʻe pekia ai e tuʻi ko ʻAhasi, naʻe fakahā ʻa e tala mamafa ko eni. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fuakava ʻa Sihova. Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Ko e ʻuhinga foki ʻa Sihova ngaahi kau tau he ko ia ʻoku hāʻele maʻu pē ʻOtua mo ʻene fuʻu kau tau, ko ʻene kau tau, ko e fuʻu kakai ia ko ē, ko ʻene kau ngāue ia ʻoku nau fai hono finangalo. Ko nautolu ia ʻoku nau ʻalu ʻo fakakakato e ngaahi meʻa ko ē ʻoku finangalo ki ai ʻa Sihova ʻi he ngaahi feituʻu. Ko ʻene kau tau ia, ʻa ia ko ʻene hosite, ē? ʻEne foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Molitonika, ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau. ʻA ia ko ē kuo ʻosi tala mai, ko e moʻoni, ko e ngaahi meʻa ko eni ko ē kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova, ʻe laiki ʻa e tangata ʻAsilia ʻi hoku fonua, pea ʻe malaki hono moʻunga, ʻe mahuʻi meiate kinautolu ʻa e haʻamonga ko ē ʻa e tuʻi ʻAsilia. ʻA ia, kuo ʻosi tuʻutuʻuni pē ia ʻe he ʻOtua neongo ko e fakamatala ko ē ʻoku tau maʻu ko ē ʻi 2 Tuʻi vahe 17 veesi 23, naʻe taki pōpula ko ē ʻa ʻIsileli, ʻa e puleʻanga fakatātā ko ē ngaahi matakali ʻe 10 ki ʻAsilia, naʻe talu ai pē. Ka kuo ʻosi tala mai pē ʻe Sihova ia he, te ne fakafoki mai ʻe ia hono kakai, te ne toʻo ʻe ia e haʻamonga ko ē ʻa e tuʻi ʻAsilia. Ko ʻAisea vahe 16, veesi 13 ki he 14, ko eni folofola, kuo folofola ʻe Sihova ki Mōape, talu e kuonga ko ia. Ka ko eni kuo folofola ʻa Sihova ʻo pehē, he teʻeki kakato ʻa e taʻu ʻe tolu, hangē ko e taʻu ʻo ha taha, ʻoku ngāue kae totongi, ʻe fakavaivaiʻi e nāunau ʻo Mōape, mo e fuʻu tokolahi ʻoku ʻi ai, pea ʻe siʻi ʻaupito, pea vaivai ʻa hono toenga. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko Mōape, manatuʻi ko Mōape foki ko e hako ʻo Lote, pea ko e hako ia ʻo Lute. Pea ʻoku mālie ʻaupito pea mo lau e talanoa ko Tēvita, naʻe kamata pē ko ē hono hanga ko ē ʻe Saula ko ē ʻo fakatangaʻi ʻa Tēvita. Tānaki leva ʻe Tēvita ia ʻene tamai mo ʻene faʻē, ʻo nau hifo atu nautolu ki Mōape ʻo kole ki he tuʻi Mōape, tuku muʻa ai e hako ʻo Lute. ʻA ia ko hono moʻoni ia ko e ʻuhinga ʻenau ō ki he tuʻi Mōape. Ka ʻoku mālie ia ʻoku fakakaukau naʻe ko Lute ko e haʻu ia mei he fale ʻo e tuʻi Mōape. ʻI he lava ʻa Tēvita ʻo ʻalu ʻo ʻave ʻene tamai mo ʻene faʻē. ʻOku manatuʻi foki ko ʻŌpeti, ko e tamasiʻi ia ʻa Lute. Ko ʻŌpeti ko haʻana Sese, ko haʻana Tēvita. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke matangalo ʻi he fale ʻo e tuʻi Mōape, ʻa ʻenau taʻahine ko eni ko Lute, naʻe ʻalu ia ʻo mali ʻi Siuta, tupu ai ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita. ʻA ia ʻoku ou ongoʻi, neongo ʻoku ʻikai ke fakamatala mai e tohi ʻa Lute, ka ʻoku ou pehē ʻi he ʻalu ʻa Tēvita ki he tuʻi Mōape, ʻe lava pē foki ke pehē ko ha meʻa fakapolitikale pē, ka ʻoku ou fakakaukau, naʻe mei ʻalu pē ia ki he fāmili ko ē ʻo Lute. Kae kehe, ʻoku hangē pē kiate au ko Lute ʻoku matamata ko ʻene haʻu mei he fāmili ko e hako ia ʻo e tuʻi Mōape. Kae kehe, ko ʻAisea vahe 18 veesi 7. Kuonga ko ia, ʻe ʻomi kia Sihova ʻo e ngaahi kau tau ʻa e meʻafoaki mei he fonua lōloa mo lafalafa, pea mei he kakai fakamanavahē talu mei honau tupuʻanga ʻo aʻu mai. Ko e puleʻanga kuo fua ʻaki ʻa e afu, pea faʻa molomoloki, ʻa ia kuo maumauʻi ʻe he ngaahi vaitafe, ki he potu ʻo e huafa ʻo Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ki he moʻunga ko Saione. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e talanoa pē ena ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku teu ke fai ʻe Sihova ki he ngaahi puleʻanga. ʻAisea vahe 19, veesi 3 mo e 4. Pea ʻe vaivai e laumālie ʻo ʻIsipite ʻi he lolotonga ʻo ia, pea te u maumauʻi e fakakaukau ʻaʻana, pea te nau kumi ki he ngaahi tamapua, pea ki he kau fiemana, pea kiate kinautolu ʻoku ai e ngaahi laumālie kovi, pea ki he kau kikite, pea ʻoku pehē ʻe he ʻEiki ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau, te u tuku atu e kakai ʻo ʻIsipite ki he nima ʻo ha ʻeiki ʻoku fakamamahi, pea ʻe puleʻi ʻa kinautolu ʻe ha tuʻi ʻoku fai mālohi. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e manatuʻi ko ʻIsipite ko e taha ia ʻo e ngaahi mafai fakakautau mālohi ʻo e kuonga ko eni, he naʻe kole tokoni ʻa ʻIsileli ia ki ʻIsipite. ʻIkai ke haʻu ʻa ʻIsipite ʻo fai ha tokoni, ka ʻoku ʻilo he tuʻi ʻAsīlia ko Senakalipe, ʻa e fakafalala ko ē ʻa e tuʻi ʻe Siuta ki ʻIsipite. Ka ko e ʻoku tala mai, ʻe hanga he ʻOtua ʻo tukuange ʻa ʻIsipite, ʻa e fuʻu mafai lahi ko ia, ki ha nima ʻo ha ʻeiki ʻoku fakamamahi. ʻA ia ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ia ko e ngaahi puleʻanga hau ko ē ʻo māmani, ko honau hau, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakangatangata ia ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. ʻI ai pē ʻaho te ne tukuange ko Siaina Kominiusi, ko Lūsia mo fē fua e ngaahi puleʻanga. Ko e ʻAisea vahe 19, veesi 21 mo e 22. Pea ʻe ʻiloʻi ʻa Sihova ʻi ʻIsipite. Pea ʻe ʻilo ʻe he kakai ʻIsipite ʻa Sihova he ʻaho ko ia. Pea te nau fai e feilaulau mo e foaki, ʻio te nau fuakava ʻaki ha fuakava kia Sihova, pea fai ki ai. Pea ʻe taaʻi ʻe Sihova ʻa ʻIsipite, te ne taaʻi pea fakamoʻui. Pea te nau toe tafoki kia Sihova, pea te ne tali ʻa ʻenau hū, pea te ne fakamoʻui ʻa kinautolu. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, naʻa mo ʻIsipite. Ko e pē hono ʻaho nai, ko e talanoa ko ē, nau fuakava ʻaki ha fuakava kia Sihova, te nau tafoki mo kinautolu ʻo tui kia Sihova. Te ne taaʻi, pea te ne fakamoʻui. ʻE mālie ʻaupito ʻetau fakakaukau ki he ngaahi meʻa, ʻaho ni kei tuʻu pē ʻa ʻIsipite. ʻIkai ke kei tuʻu ʻa Moape ia mo e ngaahi fonua ko ia, Mītia, Pēsia, ʻikai ke kei tuʻu e ngaahi fonua ē ko ia. ʻAisea vahe 21, veesi 8 mo e 9. Pea naʻa ne kalanga ʻo hangē ko e laione, ko hoku ʻEiki, ʻoku ou tuʻu maʻu ai pē ʻi he fale leʻo ʻi he ʻaho, pea ʻoku ou nofo ʻi hoku potu leʻo he ngaahi pō kotoa pē. Pea vakai, ʻoku haʻu e saliote mo e kau tangata, mo e ongo tangata heka hoosi. Pea naʻa ne lea ʻo pehē mai, Kuo hinga ʻa Pāpilone, kuo hinga ʻa Pāpilone, pea kuo ne laiki ki he kelekele ʻa e fakatātā kotoa pē ʻo hono ngaahi ʻotua ʻoku tongi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ke sio ko Pāpilone eni ko ʻAisea vahe 21, manatuʻi pē foki e kau ako ia, kau fakatotolo, kau ako taʻetui ko eni ki he ʻOtua ʻo ʻAisea. Pehē nautolu ia ʻoku toki fakamatala pē ki he tō ʻa Pāpilone, ʻoku toki fai ia he vahe 56 ki he 66 ʻo ʻAisea. Ka ʻoku ʻikai. Naʻa tau sio ʻanenai he vahe 13, kuo ʻosi hanga ʻe ʻAisea ia ai ʻo kikiteʻi ʻa e puleʻanga Mītia Pēsia, ko nautolu te nau fakaʻauha ʻa e puleʻanga Pāpilone. Pea naʻa mo eni ko ʻAisea vahe 21 ē, kuo ʻosi hanga, ʻoku ʻosi fanongo e tangata leʻo ia ko ē ʻi he fale leʻo, ʻo aʻu mai e tokotaha ʻo tala mai, kuo tō ʻa Pāpilone. Manatuʻi ko e taimi ia ko eni, ko e kuonga eni ia, ko e puleʻanga hau ʻo māmani ia ʻaho ko eni, kuonga ʻo ʻAisea ko ʻAsīlia. Teʻeki ai ke ʻasi hake ʻa Pāpilone, ne toki ʻasi hake ʻa Pāpilone he taʻu 606. ʻA ia fakakaukau ko e 740 ʻoku holomui mai e taʻu, meimei ko e taʻu ʻe 100 tupu. Pea toki ʻasi hake ʻa Pāpilone ko e puleʻanga hau ia ʻo ikunaʻi ia ʻe he puleʻanga Mītia Pēsia. Ka kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tala tōmuʻa ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. ʻAisea vahe 23, veesi 13 ki he 14, vakai ki he fonua ʻo e kakai ʻo Kalitia, naʻe ʻikai ko ha kakai ʻa kinautolu, ka ʻe ne toki langaʻi ia maʻanautolu ʻoku nofo ʻi he toafa, he kakai ʻo ʻAsīlia. Kinautolu ia naʻa nau fokotuʻu honau ngaahi fale leʻo, ʻo nau langa hake honau ngaahi fale fakaʻeiʻeiki, ka naʻa ne ʻomi ia ke fakaʻauha. Tangi ʻa kimoutolu ʻe ngaahi vaka ʻo Tāsisi, he kuo maumauʻi ho potu mālohi. ʻA ia, Kalitia, ko ʻAsīlia, ko e vaka ia ʻo Tāsisi, ko Tāsisi foki ʻiloa ʻaupito ko e fonua ē naʻe fai mei ai e fefakatauʻaki, ē? ʻOku sio kuo ʻosi ʻi ai pē mo e palani ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, ke toe langa hake kinautolu, ka naʻa ne ʻomi ʻe ia ki he fakaʻauha. ʻA e puleʻanga ko ia, ʻAisea 24, 5 ki he 6. Kuo ʻuliʻi foki ʻa e fonua ʻe hono kakai, koeʻuhi kuo nau maumauʻi ʻa e ngaahi lao, ʻo liliu ʻa e tuʻutuʻuni, ʻo maumauʻi ʻa e fuakava taʻengata. Ko ia kuo ʻauha ai ʻa e fonua ʻi he malaʻia, pea ko kinautolu ʻoku nofo ai ʻoku nau mamahi. Ko ia, kuo tutu ai ʻa e kakai ʻo māmani, pea ʻoku toe ʻa e tangata ʻo tokosiʻi pē. Sio ki he ngaahi palani ʻa e ʻOtua, ē? ʻUliʻi e fonua, hono kakai, maumauʻi e ngaahi lao, liliu e ngaahi tuʻutuʻuni, maumauʻi e fuakava taʻengata, ʻauha e fonua he malaʻia. Ka nofo kakai ʻoku nofo ai ʻoku nau mamahi. Tutu ai kakai ʻo māmani, toe e tangata, toe tokosiʻi pē. ʻA ia, ko ʻAisea 24 ē, ko e ngaahi palani ia ko ē ʻa e ʻOtua ki he kahaʻu ko ē ʻo e ʻunivēsi ko eni, ʻAisea 26, veesi 3 ki he 6. Te ke tauhi ia ʻi he melino haohaoa, ʻa ia ʻoku faʻaki hono loto kiate koe, koeʻuhi ʻoku ne falala kiate koe. Mou falala kia Sihova ʻo lauikuonga, he ʻoku ʻi he ʻEiki ko Sihova ʻa e māfimafi taʻengata. He ʻoku ne ʻomi ki lalo ʻa kinautolu ʻoku nofo he māʻolunga, ʻoku ne fakamoʻulaloa ʻa e kolo māʻolunga. ʻOku ne fakamoʻulaloa ia, ʻio, ki he kelekele, ʻoku ne ʻomi ia ki he efu, ʻE malaki hifo ia ʻaki ʻa e vaʻe, ʻio, ʻa e vaʻe ʻo e paea, pea mo e laka ʻa e masiva. ʻA ia, kae kehe ko e talanoa eni ʻo kitautolu ʻoku tui mo falala ki he ʻOtua, ʻi he ʻEiki ko Sihova ʻe māfia taʻengata, ne tuku ki lalo ʻa kinautolu, fakamāʻolungaʻi kinautolu, te ne malaki hifo kinautolu, ka ko kitautolu, ʻe tauhi kitautolu he melino haohaoa, ʻa kitautolu ʻoku falala ʻaki hotau loto kotoa ki he ʻOtua. So, ko e hisitōlia ia, ʻoku ʻosi ʻi ai pē mo e palani ai kia kitautolu, falala kakato ki he ʻOtua, ʻAisea 37. ʻA ia ko e lea eni ko ē naʻe fai ko ē kia Senakalipe. Toe haʻu e tuʻi ʻAsīlia, pole ki ʻIsileli ʻo talaange, naʻe ʻikai ke lava ha taha e ngaahi ʻotua e ngaahi fonua ko ē, ke fakahaofi kinautolu mei he nima e tuʻi ʻAsīlia, pea ko e hā ai ke nau falala kia Sihova, ke ne fakahaofi kinautolu. ʻIkai lava ha ʻotua ia ke fakahaofi hano fonua mei he mafai ʻo e tuʻi lahi. Ko e pole eni ko ē ʻa e tuʻi ʻAsīlia. Ka ko e lea eni ko ē ʻa Sihova ko ē naʻe fai, he tali lotu ko ē naʻe fai ki he lotu ko ē naʻe fai ʻe Kingi Hesekaia. Veesi 26. ʻIkai kuo ke fanongo fuoloa, ʻa ia ko ʻene lea eni fai kia Senakalipe. ʻIkai kuo ke fanongo fuoloa, kuo u fai ia ʻe au. Pea ʻi he ngaahi kuonga ʻi muʻa naʻa ku tuʻutuʻuni ki ai. Ko eni kuo u fakahoko ia, koeʻuhi ke ke liliu ʻa e ngaahi kolo kuo teutau, ko e ngaahi tuʻunga fale kuo ʻauha. Ko ia naʻe mālohisiʻi pē honau kakai, naʻa nau manavahē pea puputuʻu, naʻa nau hangē ko e mohuku ʻo e ngoue, pea hangē ko e ʻakau mata, ʻo hangē ko e mohuku ʻi he tuʻa fale, pea hangē ko e uite kuo mahunu ʻi he teʻeki ke tupu hake. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku sio ki he ngāue ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sihova. Ko ia meʻa naʻa ne hanga fokotuʻutuʻu ʻa Senakalipe ʻi he ʻaho te ne haʻu pea kuo ne fakahoko. Ko ia naʻa ne tuʻutuʻuni, pea ko eni kuo ne fakahoko. Koeʻuhi ke hanga ʻe Senakalipe ʻo liliu e ngaahi kolo ko ē ʻoku teutau, ko e ngaahi tuʻunga fale kuo ʻauha. Pea naʻe kiʻi mālohisiʻi pē kakai, nau manavahē, nau puputuʻu, hangē ha mohuku e ngoue. Ko hono fakaʻauha kinautolu ko ē ʻe Senakalipe. ʻA ia ʻoku fakakaukau ʻa Senakalipe ko hono ivi mo hono mālohi ʻene kau tau, ka ʻoku ʻikai. Ko Sihova pē naʻa ne ʻosi fokotuʻutuʻu ia mei muʻa. Pea ko eni kuo ne fakahoko, ko hono ʻuhinga naʻe fakavaivaiʻi e ngaahi fonua, he naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ʻe hau ʻa Senakalipe mei he puleʻanga ʻAsīlia ʻi māmani. ʻAisea vahe 40, veesi 22 ki he 24. Ko ia ia ʻoku ʻafio ʻi he takatakai ʻo māmani. Pea ko e kakai ʻoku nofo ai ʻoku tau kiate ia mo e fanga heʻe. Ko ia ia ʻoku ne fofola ʻa e ngaahi langi ʻo hangē ko e puipui. Pea folahi ia ʻo hangē ko e fale fehikitaki ke nofo ai. Ko ia ʻoku ne fakahifo ki lalo ʻa e houʻeiki ke ʻikai. ʻOku ne ngaohi e kau fakamaau ʻo e fonua ko e vaʻinga. ʻIo, ʻe ʻikai tō ʻa kinautolu. ʻIo, ʻe ʻikai tūtūʻi ʻa kinautolu. ʻIo, ʻe ʻikai aka ʻi he kelekele honau tefito. Pea te ne ifi kiate kinautolu, pea te nau mae. Pea ʻe ʻave kinautolu he ʻahiohio, ʻo hangē ko e veve. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ko e māfimafi ʻo hotau ʻOtua, ne pehē ʻene puleʻi ʻa māmani. ʻOku tatau e kakai kotoa mo e fanga heʻe. ʻOku ne fofola e langi ʻo hangē ko ha fuʻu puipui. Folahi ki ai ʻo hangē hano tēniti. ʻA ia foki ko e fale fehikitaki, ko e tēniti ia. Hangē ha tēniti ke nofo ai. ʻOku ne fakahifo ki lalo ʻa e houʻeiki ke ʻikai. ʻOku ne ngaohi e kau fakamaau, sio ki he ngāue hotau ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau ilifia, tonu ke ʻoua te tau manavahē ki he houʻeiki, ki he kau fakamaau, ki he kakai mahuʻinga mo lalahi. Tau fakamaʻamaʻa pē tautolu kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke tau manavahē kiate kinautolu. He koeʻuhi ko e meʻa ia, meʻa ʻe fai, ʻikai ke nau aka kinautolu, ʻikai ke nau tuʻuloa. Te ne ifi kinautolu pea te nau mae. ʻA e kakai mahuʻinga ko eni ʻo e ʻaho ni, ē, kau taki ʻo e siasi, kau taki e fonua. ʻA ia mahuʻinga pē ke fakavaivaiʻi ʻetau moʻui. He ko e ʻuhinga pē ʻenau taki e fonua mo e siasi, ko e finangalo ki ai ʻa Sihova, ka ko e sio ko e meʻa, ko e momeniti ʻe ifi ki ai ʻa Sihova, ko ʻenau ʻosi. ʻAisea vahe 45, folofola fakaʻosi ia, ko e talanoa ki he pule ʻa Sihova he hisitōlia. Kuo u ngaohi ʻa māmani pea fakatupu mo e tangata ʻi ai. Ko au, kuo folahi ʻe hoku nima ʻa e ngaahi langi, pea kuo u fekau ki honau tokolahi kotoa pē. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, kuo u fokotuʻu hake ia ʻi he māʻoniʻoni, pea te u fakahinohino hono ngaahi hala kotoa pē. Te ne langa ʻeku kolo, pea te ne tukuange ʻeku ngaahi pōpula. Ka ʻikai koeʻuhi ko e fakatau, pe ko e totongi. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Taʻe pē ki he ʻOtua. Ko e talanoa eni kia Kōlesi tuʻi Pēsia ko ē naʻa ne veteange ʻa Haʻa ʻIsileli. Manatuʻi ko e taha e ngaahi meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ai ke tui e kau fakatotolo Tohi Tapu taʻetui ko eni ʻoku nau pehē ko ʻAisea ʻe tolu naʻa nau faʻu e tohi. Faingataʻa ke nau tui nautolu ʻoku lava e ʻAisea mei he taʻu ʻe 200 ki muʻa. ʻo ne fakahingoa e tuʻi ko ē te ne hanga ʻo veteange ʻa ʻIsileli, fakatauʻatāina kinautolu mei honau fili. Ka ko e kuo ʻosi tuʻutuʻuni ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ko ʻAisea ka ko Sihova ʻo ne fokotuʻutuʻuni, te ne fokotuʻu hake ia ʻe māʻoniʻoni, ʻa Kōlesi. Pea te ne fakahinohino hono ngaahi hala kotoa pē ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga e ngaahi hala ko ē, ʻoku ʻikai ko e pehē naʻe liliu ʻa Kōlesi ʻo lotu. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku palani ʻe Sihova, ko e meʻa ia ʻe ʻalu ai ʻa Kōlesi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku palani ʻe Sihova, ko e meʻa pē ia ʻe fai ʻe Kōlesi. ʻIkai te ne fai ha meʻa kehe. ʻO kau ai e fakakaukau ko ē, te ne hanga ʻo langa hoku kolo. ʻA ia ko e meʻa foki naʻe hoko ko ē foki e kau fakahē. Naʻe haʻu ʻa Nehemaia ʻo toe langa foʻou ʻa e ʻā ʻo Selusalema. Naʻe tukuange ʻene kau pōpula, ka ʻikai koeʻuhi ko e fakatau pe ko ha totongi. ʻA ia ko e fakakaukau, naʻe ʻikai ko ha fakatau kinautolu, pe ko ha totongi. Tuʻutuʻuni pē ʻe Sihova kia Kōlesi, ke haʻu ʻo ne hanga ʻo fakatauʻatāina kinautolu. ʻOku longoaʻa atu e puipuituʻa ko eni ʻoku ʻi ai pe ʻikai, sai pē? Ngase? Sai pē. ʻOku longoaʻa? ʻIkai. Sai pē. Sai pē. ʻIkai ke ongo ta longoaʻa mei heni, ē? Sai pē. ʻIo. ʻIkai. Pē, pē, pē. ʻI ai e fai, kiʻi fakafiefia, ʻoku lele holo he tafatafa ko eni ʻoku ʻi ai, ko pē ana. Sai. Ko hono hoko, ko e fakatomala. ʻA ia naʻa tau talanoa ʻanenai ki he hisitōlia. Ko e fakatomala. ʻOku pule ʻa Sihova he meʻa kotoa pē, pea ko e fatongia totonu ʻo e tangata, ke fakatomala ʻo falala kakato kiate ia. ʻA ia ko e ngaahi potu folofola, ʻAisea vahe 7 veesi 9. Pea ko e ʻulu ʻo ʻIfalemi ko Samēlia, pea ko e ʻulu ʻo Samēlia ʻa e foha ʻo Lemalaia, kapau he ʻikai te mou tui, ko e moʻoni, he ʻikai te mou tuʻu maʻu. ʻA ia ko e, manatuʻi ko e ʻAisea vahe 7 eni ko e tala eni ko ē kia Kingi ʻAhasi. Kingi ʻAhasi naʻe ʻikai ke tui ia ki he meʻa ko ē naʻe talaange ʻe Sihova ki ai ke ne fili ha fakamoʻoni, ha fakaʻilonga, ʻe fai ʻe Sihova hanau fakamoʻui. Pea ʻikai ko e meʻa ʻikai ke ne tui, naʻe hanga leva ʻe Sihova ʻo fokotuʻu e fakaʻilonga ko ē ʻo e tāupoʻou ʻo e feitama, pea ne ʻaloʻi e tama ʻe fakahingoa ko ʻImanuela. ʻA ia ʻoku tau ʻilo atu he ʻaho ni ko Sīsū Kalaisi, ʻAisea 10 veesi 20. Pea ʻe hoko he ʻaho ko ia ʻo pehē, ko hono toe ʻo ʻIsileli, pea mo kinautolu kuo hao he fale ʻo Sēkope, he ʻikai te nau toe falala kiate ia naʻe taaʻi ʻa kinautolu, kae falala moʻoni kia Sihova, ko e Tokotaha Māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa eni ko ē ki ʻAsīlia. ʻAisea vahe 10 ia. ʻAsīlia ko ē naʻa ne taaʻi ko ē ʻa ʻIsileli, ka ko e toe, ʻe ʻi ai e kiʻi toenga ia ʻo ʻIsileli. Manatuʻi ko e hingoa foki e foha ko ē ʻo ʻAisea, ē, ko Sea Sasupe, ē? Ko hono ʻuhinga ʻe ʻi ai e kiʻi toenga ʻe foki. ʻA Sea Sasupe, pe ko Sea Sisupi. Ko hono fakatonga ko ē Molitoni, ka ko e foʻi lea ē, ko e Sisupi, ko e toe foki, ē? Ko e kiʻi toenga ʻe Sea, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ʻe ʻi ai e kiʻi toenga te nau foki, pea te nau haʻu nautolu ʻo tui moʻoni kia Sihova, Tokotaha Māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli. Ko ʻAisea vahe 12 veesi 2, vakai ko e ʻOtua ko hoku fakamoʻui, te u falala, kae ʻikai manavahē. He ko e ʻEiki, ko Sihova, ko hoku mālohi ia mo ʻeku hiva, pea kuo hoko foki ia ko hoku fakamoʻui. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e talaloto eni ia ʻa e toenga ko ē naʻe foki kuo fakamoʻui kinautolu. ʻOku nau sio, ʻoku nau ʻilo, ʻoku nau aʻusia ʻa Sihova, ko honau fakamoʻui ia. Nau falala ki ai, ʻikai ke nau toe manavahē ki honau ngaahi fili ʻo hangē ko ia e kuonga ʻo ʻAhasi. ʻA ia ko ʻAisea vahe 12 ē. He ko e ʻEiki ko Sihova, ko honau mālohinga ia, ko honau hiva ia, pea kuo ne hoko ko honau fakamoʻui. Ko e kiʻi kupuʻi lea tatau mo ē ʻoku ʻi he Saame 118. Ko Sihova ʻa hoku ivi mo ʻeku hiva, he kuo ne hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ka ko e lea ia ʻa e kakai kuo fai honau fakamoʻui ʻe Sihova. ʻAisea vahe 28, 12 mo e 16. ʻA ia naʻa ne pehē kiate kinautolu, ko eni ʻa e mālōlō te ke fakamālōlō ʻaki e kakai ongosia, pea ko eni ʻa e fakafiemālie ka naʻa nau fakaongo tuli. Ko ia ʻoku pehē ʻe he ʻEiki ko Sihova, vakai ʻoku ou ʻai ʻi Saione ʻa e makatuʻunga, ʻa e maka kuo ʻahiʻahiʻi, ko e fungani makatuliki, ko e tuʻunga maʻu. Ko ia ʻoku tui kiate ia, ʻe ʻikai puputuʻu ia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e makatuʻu eni ko ē, ko e maka eni naʻe fakataleʻi. ʻA e maka ko ē ʻoku naʻe ʻai ʻe Sihova ʻi Saione, maka kuo siviʻi, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ʻahiʻahiʻi. Ko e fungani ia e ngaahi makatuliki, ko e makatuʻunga maʻu ia. ʻA ia ʻoku tau ʻilo mei he lea ko ē ʻa Paula ko ē ʻuluaki Kolinitō vahe 3. ʻIkai ke toe ʻi ai ha makatuʻunga ia kuo fakatoka. Ko Sīsū Kalaisi pē ko e makatuʻunga ia ke tau langa hake ai ʻi heʻene folofola. ʻA ia ka ko e maka ia ko ē, ko e ʻuhinga ia ki he kakai ʻa e ʻOtua te ne ʻomai, te ne fakamālōlōʻi kinautolu mei he ongosia, te ne fakafiemālie, te nau falala ki he ʻOtua, te nau tuʻu he maka ko ia, ko e makatuʻunga maʻu ia, pea ko ia ʻoku tui kiate ia, heʻikai puputuʻu ia pe heʻikai ke fakangalivaleʻi. Mahalo ko e liliu ia ko ē ʻa Molitoni, ē? ʻAisea vahe 30, veesi 15 ki he 18. He ʻoku pehē ʻe he ʻEiki ko Sihova, ko e Tokotaha Māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli, ʻi he tafoki mo e nofo, te mou moʻui ai. ʻI he angavaivai mo e tui, ʻe ai homou mālohi. Ka naʻe ʻikai te mou loto ki ai, ka naʻa mou pehē, ʻIkai, ka te mau hola ʻi he fanga hoosi. Ko ia te mou hola, pea te mau heka ʻi he veʻe vave. Ko ia ʻe veʻe vave foki mo kinautolu ʻoku tuli ʻa kimoutolu. ʻE hola ʻa e toko 1000 ʻi he valoki ʻo e toko taha. ʻI he valoki ʻa e toko nima te mou hola ai. Kae ʻoua ke tuku ʻa kimoutolu ʻo hangē ko ha ʻakau fakaʻilonga ʻi he tumutumu ʻo ha moʻunga, pea hangē ko ha fuka ʻi ha tafungofunga. Pea ko ia ʻe tatali ia ʻe Sihova, koeʻuhi ke ne ʻaloʻofa kiate kimoutolu. Pea ko ia ʻe fakahīkihikiʻi ia, koeʻuhi ke ne ʻaloʻofa kiate kimoutolu. Ko Sihova ko e ʻOtua ia ʻo e fakamaau, ʻoku monūʻia kinautolu kotoa pē ʻoku tatali kiate ia. ʻOku fakatonu ʻe hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e tala eni ia, ko e sio eni ki ʻIsileli, tuʻu nautolu ia ke nau hola ʻo kumi tokoni ki ʻIsipite. ʻA ia ko e talaange, naʻe talaange ʻe Sihova, mou tui. Ko homou mālohi ē te mou moʻui, ko e angavaivai mo e tui. Mou tui ki he ʻOtua. Ka ʻikai ke nau loto nautolu, ke talaange nautolu ia, te nau hola nautolu ki ʻIsipite he ngaahi hoosi veʻe vave. Talaange leva ʻe he ʻOtua, te mou veʻe vave hoosi ka toe veʻe vave atu mo e kakai te nau tuli moutolu. ʻE aʻu atu, ʻe hanga ʻe he toko nima ʻo fakaʻauha e toko afe. ʻA ia ko e, sio ke maumau ko e tau sio tautolu ke sio nautolu ē, ʻoku veʻe vave hoosi, sio nautolu ki ʻIsipite, ʻe lava tokua ʻe ʻIsipite ʻo fakahaofi kinautolu, ka ke nau sio kia Sihova. Neongo e tokosiʻi, neongo e ngali vaivai, kae lava ʻe Sihova ʻi hono māfimafi ke fakahaofi kitautolu. Ko e tui ko e kuonga, ʻikai ha kuonga hangē ko hotau kuonga ni. He ʻoku tau tokosiʻi mo vaivai ʻa kitautolu, tau kei taukaveʻi ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻA e fiemaʻu kiate kitautolu, ke ʻoua te tau sio ki he ivi lahi mo e mālohi mo e ngaahi fuʻu hoosi veʻe vave, ngaahi meʻangāue ko ē ʻoku ngāueʻaki he kakai ko eni ʻoku nau tui nautolu ki he ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu. Ka tau nofo tautolu ʻo falala ki he ʻOtua he ko hotau mālohi. Ko hotau mālohi, e angavaivai mo e tui ki hotau ʻOtua. ʻAisea vahe 32, 17 mo e 18. Pea ko e ngāue ʻa e māʻoniʻoni, ko e melino ia. Pea ko e fua ʻo e māʻoniʻoni, ko e fiemālie, mo e nofo lelei ʻo taʻengata. Pea ʻe nofo ʻa hoku kakai ʻi he nofoʻanga ʻo e melino, pea ʻi he ngaahi fale tuʻumaʻu, pea ʻi he ngaahi mālōlōʻanga ʻo e fiemālie. Fakatonu ʻe hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni ko kitautolu ko ē, ʻa e kakai ʻo e ʻOtua, te tau nofo ʻi he nofoʻanga melino, ngaahi fale tuʻumaʻu. Ko e fale ko ē ʻoku talamai ko ē ʻaposetolo ko Paula ʻo tautolu, ʻi he 2 Kolinitō vahe 5. ʻOku langa ʻe he ʻOtua maʻatautolu ha fale. ʻOku ʻikai ke ngaohi ʻaki ha nima ʻo ha tangata. Ko e fale ʻoku ʻo tautolu. ʻA ia ko e fale ia ko ē, ko e taimi ko ē ʻe toʻo ai hotau ʻapi ki tuʻa ni, te tau ʻi hotau ʻapi ko ia. ʻApi ki ʻao ʻi he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke toʻo ē pea te toe, te ha kiʻi taimi, he ko e kakai ʻoku nau talamai nautolu tokua. ʻOku mate pē kakai ia tākoto pē, mahalo ko e ʻaho fitu, nau tui pehē. Tākoto kotoa pē ʻi he faʻitoka ʻo mohe ai, tali ai ki he ʻaho toki hāʻele mai e ʻEiki. Pea hangē ʻaupito mo e lau ko ē ʻa Paula, ʻoku ou tuku folau atu ʻo nonofo mo e ʻEiki. Mo ʻene lau ko ē ʻo Kolinitō vahe 5, ʻo ne pehē, ko e toʻo pē hotau ʻapi ki tuʻa, ko e ʻai ia hotau ʻapi ki ʻao. ʻA ia, ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kiʻi motuhia he, toʻo pē tau hoko ki hē, pea toki hāʻele mai e ʻEiki ia he taimi ko ē ʻaho ko ē te ne hoko mai ai, ʻo fai ai ʻa hotau fakatoetuʻu, ē? Ko ʻAisea vahe 40 veesi 31. Ka ko kinautolu ʻoku tatali kia Sihova, ʻe fakafoʻou honau mālohi. Pea te nau puna hake ʻaki ʻa e kapakau ʻo hangē ko e fanga ʻīkale, te nau lele kae ʻikai vaivai, pea te nau ʻeveʻeva kae ʻikai pongia. Fakatonu ʻe hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono moʻoni he ko e veesi ko ē kimuʻa heni ʻoku talamai, naʻa mo e kau talavou ʻe ʻosi honau mālohi. Ka ko kitautolu ʻoku tatali ki he ʻEiki. ʻIo, ko e meʻa ʻoku talamai, tatali kia Sihova, ʻe fakafoʻou hotau mālohi ʻo tautolu. Te tau puna kitautolu. ʻA ia foki pehē ʻe Molitoni heʻene himi, ko hoʻomou tokoni ʻaki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua, ko homou kapakau ia. ʻA ia ko e kapakau ko ē ʻoku puna ʻaki ʻe tautolu ʻo sio ki he ʻamui, ko e tui ki hotau ʻOtua mo ʻene ngaahi palōmesi ko ē ʻaʻana kuo fai maʻatautolu, ē? ʻAisea vahe 42 veesi 17. ʻE fakafoki ki mui ʻa kinautolu, ʻe mālahi ʻa kinautolu ʻoku falala ki he ngaahi tamapua kuo tongi, kinautolu ʻoku pehē ki he ngaahi fakatātā kuo haka, ko homau ʻOtua ʻa kimoutolu. Tau fakatokanga mai foki he kuonga ni, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he siasi ʻi he ʻaho ni ko e tauhi ʻaitoli. Koeʻuhi ko ʻenau taʻetui ko ē ki he folofola hotau ʻOtua. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ne taʻofi e ngaahi meʻa ʻoku ne taʻofi, ʻa e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e talia ʻe he siasi he ʻaho ni, ʻoku mahino leva ia ko e ʻotua ʻaitoli ia ʻoku lotu ki ai ʻa e ngaahi siasi ko ia ʻoku nau. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakatokanga ki ai ē, ʻe foki ki mui pea ʻe mā kinautolu, falala e ngaahi tamapua ko ē. ʻOku ʻikai ke tau tongi tautolu ha tamapua. Ka tau hanga tautolu ʻo ʻai e ʻOtua ke hao lelei pē ia hotau ʻulu, tautolu feʻunga pē mo ʻetau fiemaʻu. Sio? Tau hanga tautolu ʻo ngaohi e ʻOtua ke feʻunga pē pea pea ko e fiemaʻu he kuonga, fiemaʻu e māmani, fiemaʻu he kakai tokolahi, pea tau tui tautolu, ʻa ia ko e ʻOtua ē kuo haka pē ia ʻe tautolu. ʻAki pē ia e meʻa ʻoku tau loto ki ai ke tau tui ki ai. ʻAisea 50, veesi 10. Ko hai ʻiate kimoutolu manavahē kia Sihova, pea talangofua ʻOku kiʻi longo mai. Ni tau ngoi fakamamahiʻi kitautolu. Ka ko e tala mai, ke tau falala ki he huafa ʻo Sihova, ʻo faaki ki hotau ʻOtua. ʻAisea 57, veesi 13 mo e veesi 15. ʻAisea 57, veesi 13 mo e 15. ʻOka ke ka tangi, tuku ke fakamoʻui koe ʻe ho kakai tokolahi, kae ʻave ʻa kinautolu kotoa pē ʻe he matangi. ʻE ʻave ʻa kinautolu ʻe he vaʻinga, ka ko ia ʻoku falala kiate au te ne maʻu ʻa e fonua, pea nofo ʻi hoku moʻunga tapu. Pea ʻe pehē ʻe ia, mou laku hake, mou laku hake, teuteu ʻa e hala, toʻo ʻa e tūkiaʻanga mei he hala ʻo hoku kakai. Pea ʻoku pehē ʻe he tokotaha lahi mo māʻolunga, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taʻengata, ko hono huafa ko e Māʻoniʻoni. ʻOku ou nofo he potu māʻolunga mo māʻoniʻoni, pea ʻiate ia foki ʻoku loto fakatomala mo angavaivai, ke fakamoʻui ʻa e loto ʻo kinautolu ʻoku fakatomala. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Thank you. ʻA ia, sio ki he nofoʻanga hotau ʻOtua. Ko e nofoʻanga hotau ʻOtua, ʻoku ou nofo he potu māʻolunga mo māʻoniʻoni, pea ʻiate ia ʻoku loto fakatomala mo angavaivai. Fiemaʻu ke pehē ʻetau moʻui ʻaho kotoa pē, ʻo vaivai kitautolu, kole fakamolemole ki he ʻOtua, tau lau ʻene folofola, pea tau kole fakamolemole ki he ʻOtua. Koeʻuhi he ko kitautolu, ʻoku lea mai ki ai e folofola he ʻaho kotoa pē, ke liukava ʻetau ngaahi moʻui. He lava pē ke fakafefeka he folofola ʻetau moʻui, ka ko e sio ki he, ʻoku ne fakamoʻui ʻa e loto ʻo kinautolu fakatomala. Ne u fakafetaʻi. Kakai fakatomala tafoki ki he ʻOtua ʻoku ne fakamoʻui. ʻAisea 66, veesi 2. ʻOku pehē ʻe Sihova, ko e ngaahi meʻa na kotoa pē naʻe ngaohi ʻe hoku nima. Pea kuo ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ka te u vakai ki he tangata ni. ʻIo, kiate ia ʻoku masiva, pea ʻoku loto fakatomala moʻoni, pea ʻoku tetetete ʻi heʻeku folofola. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e manatuʻi ko ʻetau talanoa ni ki he fakatomala. Ko e kaveinga fakatomala. Ko e fakatomala, ko e kakai ʻoku nau fanongo ki he folofola ʻa Sihova, pea ongoʻi masiva honau laumālie, pea fakatomala moʻoni, pea nau tetetete he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻO nau fakaʻamu ke tukuange e folofola ko ia ke ne fai honau fakahinohino ʻi he tapa kotoa pē. Kaveinga hono hoko ko e liʻekina ʻe he ʻOtua, ʻoku liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, ko ʻenau falala ki he ngaahi mafai ʻo māmani. ʻA ia ko e fehangahangai eni kaveinga naʻa tau sio ki ai ʻanenai, ʻa e fakatomala. Talamai ʻoku fakamoʻui ʻe he ʻOtua ia ʻa e loto ʻoku fakatomala moʻoni. Ka ko eni, ʻoku liʻaki ʻe he ʻOtua ia ʻa e kakai ʻoku nau falala ki he ngaahi meʻa ʻo e ngaahi mafai ʻo māmani. ʻAisea 40 veesi 27, ko e hā ʻoku ke pehē ʻe Sēkope, pea ke pehē ʻe ʻIsileli, kuo fufū hoku hala mei Sihova, pea kuo taʻetokanga hoku ʻOtua ki hoku fakamaau. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku nau fakakaukau kinautolu ʻoku liʻaki kinautolu ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe Sihova ʻenau ngaahi faikovi. Nau faikovi pē nautolu ia ka nau tuʻumālie pē. Ko e meʻa ʻoku nau fakakaukau e kakai ia, tokua ʻoku taʻetokanga e ʻOtua ke fai ha fakamaau. Ko e meʻa foki ʻoku hoko mo e kakai ko eni faikovi, mo e ngaahi fuʻu siasi ko eni tali e fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa ko eni tau faʻa lea ki ai, malanga kakai fefine mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku mahino pē ʻoku nau fakakaukau kinautolu, ʻoku fufū honau hala nautolu mei Sihova, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ke fai fakamaau ʻe Sihova kiate kinautolu, he hangē ʻoku lelei pē ʻenau. Ka fakatokanga kitautolu he ngaahi meʻa ko ē, ʻAisea vahe 49. Ka naʻe pehē ʻe Saione, kuo liʻaki au ʻe Sihova, fakangalongaloʻi au ʻe hoku ʻEiki. ʻE faʻa fakangalongaloʻi ʻa e fefine ʻene tama ʻoku huhu, ke ne taʻeʻofa ai ki he tama ʻo hono manava, ʻio, te nau faʻa fakangalongai, kae ʻikai te u fakangalongaloʻi koe. kakai kuo tohitongi koe ʻoku ʻaofinima, ʻoku ʻi hoku ʻao maʻu pē ʻa hoʻo ngaahi ʻao. ʻA ia, ko e fakakaukau foki kuo liʻaki ʻe Sihova, naʻa tau talanoa ko e ʻuhinga ia ko e foʻi fakakaukau ko eni, kuo liʻaki ʻe Sihova, ko e liʻekina e kakai ʻoku nau falala he ngaahi mafai ʻo māmani. Ka ko e lau ē ia kiate kitautolu ʻoku tui, ʻoku ʻikai ke liʻaki kitautolu ʻe Sihova. Neongo hotau ngaahi mamahi, neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia, ʻoku ʻikai ke tau taukaveʻi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke liʻaki kitautolu, he ʻikai ngalo. Naʻa tau lea ki ai he uike kuo ʻosi, he folofola tatau pē, ʻe ngalo he fefine ia ʻene tama, he ko eni, liʻaki pē fanga kiʻi pēpē ʻo nau mate he ngaahi feituʻu. Ka ʻikai ke ngalo kitautolu, ne tohitongi kitautolu ki hono nima. ʻAisea 51, 12 ki he 13. Ko au, ʻio, ko au ia, ʻoku fakafiemālieʻi koe. Ko hai koe ke manavahē ki ha tangata ʻa ia ʻe mate, pea ki he foha ʻo e tangata ʻa ia ʻe ngaohi ʻo hangē ko e mohuku? Pea ʻoku ke fakangalongaloʻi ʻe Sihova ko e Tupuʻanga, ʻa ia kuo ne fofola e ngaahi langi, ʻe ai mo e ngaahi tuʻunga ʻo māmani, pea ʻoku ke manavahē maʻu ai pē he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ko e ʻita ʻa ia ʻoku fakamālohi, ʻo hangē ʻoku ne teu ke fakaʻauha, pea ko fā ia ʻa e lili ʻe fakamālohi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, taʻe pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakalotolahi kiate kitautolu, ke ʻoua te tau manavahē ki ha tangata. Foha ʻo e tangata, ko e mohuku pē. Lanu mata kei hengihengi pē, efiafi ʻoku mae. Sio, ʻo taau mo totonu kiate kitautolu ke ʻoua te tau manavahē ke nau ʻita mai, sio, nau ʻita, nau valoki, nau hangē te nau fakaʻauha kitautolu. Tau kole ki he ʻOtua, ke ʻoua naʻa tau manavahē kiate kinautolu. ʻAisea vahe 31, veesi 1 ki he 3. Malaʻia kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki ʻIsipite ke kumi ʻa e tokoni, pea faaki ki he fanga hoosi mo falala ki he ngaahi saliote koeʻuhi ʻoku nau tokolahi. He kau tangata heka hoosi koeʻuhi ʻoku nau mālohi ʻaupito. Ka ʻoku ʻikai te nau vakai ki he Tokotaha Māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli pe kumi kia Sihova. Ka ʻoku ne poto foki mo ia, pea ne fakahoko mai ʻa e kovi, pea ʻikai fakafoki ʻene ngaahi folofola, ka ne tuʻu hake mei he fale ʻo e faikovi, pea kiate kinautolu ʻoku tokoni ki he kau faikovi. Ko eni, ko e tangata pē ʻa e kau ʻIsipite, pea ʻoku ʻikai ko e ʻOtua, pea ko e kakano pē ʻenau fanga hoosi, ka ʻoku ʻikai ke laumālie. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e lea ia ʻoku tonu ke fai ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau falala ki ai ke fai mei ai hotau tauhi mo hotau tokoni. Ko e tangata pē, ʻikai ko ha ʻotua. Ko e kakano pē, ʻikai ko ha laumālie ia. Koeʻuhi ke ne lava ʻiloʻi e meʻa kotoa pē ke ne fai hotau tokoni moʻoni, moʻoni kiate kitautolu, ē? ʻAisea vahe 39, veesi 5 ki he 7. ʻA ia ko e potu folofola fakaʻosi e talanoa ko ē ki he kakai ʻoku liʻekina ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻenau falala he ngaahi mafai ʻo e māmani ko eni. Pea naʻe toki pehē ʻe ʻĪsaia kia Hesekaia, Fanongo ki he folofola ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau, vakai, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻe haʻu e ngaahi ʻaho ʻe fetuku ki Pāpilone e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ho fale, pea mo ia kuo tānaki ʻe hoʻo ngaahi tamai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻe ʻikai ha meʻa ʻe toe. Pea ko ho ngaahi foha ʻe tupu ʻiate koe, ʻa ia te ke fakatupu, te nau ʻave, pea te nau hoko ko e kau talifekau ʻi he fale fakaʻeiʻeiki ʻo e tuʻi ʻo Pāpilone. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Manatuʻi foki ko Hesekaia naʻe kiʻi ʻafungi ia, naʻe pōlepole ʻo ne pehē pē ʻe ia ʻoku sai pē ia. Koloa pē ke sai hoku kuonga ʻaʻaku ia. ʻA ia, taha e ngaahi meʻa ko ē kapau naʻe ʻalu pē ia he taimi ko ē naʻe pehē ange ʻe Sihova ke ʻalu, kae toe kole hono taʻu ʻe 15, ʻo hoko ai ʻene ʻafungi ko ē, pea ʻikai ngata ai, naʻa ne toe fanauʻi ʻe ia ʻa Manase. Hono foha ko Manase. He naʻe taʻu 13 e kiʻi tama heʻene kamata tuʻi. ʻA ia, manatuʻi foki ko e taʻu ʻe 15 naʻe ʻange ʻe Sihova ko e fakalahi ko hono ngaahi taʻu. ʻO mahino naʻe fāʻeleʻi e kiʻi tama kovi ko eni he foʻi taʻu ʻe 15 ko ē. Kapau naʻe ʻalu pē taimi naʻe pehē ʻe Sihova ke ʻalu, naʻe siʻisiʻi e kovi naʻa ne mei fai maʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e maumauʻanga ia e tama ko eni, ko e ʻafungi. Fakatokanga kotoa pē kitautolu ki ai. Tau sio kotoa pē ki he kau tangata ko Hesekaia, ko e tuʻi lelei naʻe afe. Afe ia heʻene pōlepole, hono langilangi, fakahāhā ʻene meʻa kotoa pē ki Pāpilone. ʻA ia ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe ʻAisea ki ai. ʻI he ʻaho ʻa Pāpilone fakaʻauha, meʻa ko e meʻa naʻe toki hoko ko ē taʻu 586 K.M. Naʻe fakaʻauha e temipale, pea taki pōpula ʻa Setekaia, kinautolu e kau houʻeiki naʻe tāmateʻi e houʻeiki mo e taulaʻeiki mo e kau palōfita loi ko ē naʻa nau lea he kuonga ko ia. Ko e taha kolōlia ʻo e ʻOtua, ʻe fakahā ʻe he ʻOtua hono langilangi, ʻAisea vahe 4 veesi 2 ki he 6. ʻA ia ko ia ʻe toulekeleka mo ongoongolelei ʻa e vaʻa ʻo Sihova, pea ʻe lelei lahi, matamata lelei ʻa e fua ʻo e fonua kiate kinautolu kuo hao ʻi ʻIsileli. Pea ʻe hoko ʻo pehē, ko ia kuo toe ʻi Saione, pea mo ia ʻoku nofo ʻi Selusalema, ʻe ui ia ko e māʻoniʻoni. ʻIo, kinautolu kotoa pē kuo tohi ʻi he kakai moʻui ʻo Selusalema. ʻO ka hili ʻe fufulu ʻe Sihova ʻa e ʻuli ʻo e ngaahi ʻofefine ʻo Saione, pea hili ʻene fakamaʻa ʻa e toto ʻo Selusalema mei he lotolotonga ʻo ia, ʻaki e laumālie ʻo e fakamaau, pea mo e laumālie ʻo e vela. ʻE fakatupu ʻe Sihova ʻi he nofoʻanga kotoa pē ʻo e moʻunga ko Saione, pea ki hono ngaahi fakataha ʻa e ʻao mo e ʻohuafi ʻi he ʻaho, pea mo e maama ʻo e afi ulo ʻi he pō. ʻE fakamalu ʻaki ʻa e nāunau ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻe ʻi ai ʻa e fale ko e malumaluʻanga ʻi he ʻaho mei he pupuha, pea ko e potu hūfanga, pea ko e maluʻanga mei he afā mo e ʻuha. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Taʻe pē ke tau mahino kiate kitautolu ko e fale ko ia, ʻa ia te ne fakamaʻa e ngaahi angahala hono kakai, te ne fokotuʻu ha fale ke nau malu ai mei he pupuha mo e angi ʻa e afā, ko Sīsū pē ia ko e makatuʻu ko e fale. ʻAisea, vahe 11, veesi 10. Pea ʻi he ʻaho ko ia ʻe ʻi ai ʻa e aka ʻo Sese, ʻa ia ʻe tuʻu ko e fuka ʻa e kakai, ʻe kumi ki ai e ngaahi Senitaile, pea ʻe lelei ʻaupito ʻa hono mālōlōʻanga. ʻA ia, mahino kiate kitautolu ko e meʻa ē ʻoku ne tala, ko e kolōlia ʻo Sihova ʻe tuʻu ia ko e fuka ʻa e ngaahi kakai, ʻe kumi ngaahi kakai ki ai, ʻa ia ko e Mīsaia, ē? ʻAisea 35, ʻuluaki mo e ua, ʻe fiefia e toafa mei he potu lala, koeʻuhi ko kinautolu, pea ʻe fiefia e potu liʻaki, pea ʻe fisi ʻo hangē ko e lose, ʻe fisi lahi. Fiefia, ʻe fiefia mo e hiva. ʻE foaki ʻa e nāunau ʻo Lepanoni, ko e lelei ʻo Kāmeli mo Sāloni, te nau mamata ki he nāunau ʻo Sihova, mo e lelei lahi ʻo hotau ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e nāunau ia ʻo Sihova ʻe fakaeʻa. ʻE mamata e ngaahi fonua ko ē, ko Lepanoni, ko Kāmeli, ko Sāloni. Te nau mamata ki he nāunau ʻo Sihova, mo e lelei lahi ʻo hotau ʻOtua. ʻAisea 40 veesi 3 ki he 5. Ko e leʻo ia ʻoku kalanga ʻi he toafa, teuteu e hala ʻo Sihova, fakatonutonu e hala lahi ʻi he toafa maʻa hotau ʻOtua. ʻE hākeakiʻi e ngaahi luo kotoa pē, pea ʻe holoki e ngaahi moʻunga meʻe tafungofunga kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻa e pikopiko, pea ʻe fakatoka lelei e potu ʻoku tokakovi, pea ʻe fakahā e nāunau ʻo Sihova, pea ʻe mamata ki ai e kakai kotoa pē, kuo folofola pehē ʻe he fofonga ʻo Sihova. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻe mamata e kakai kotoa pē ki he nāunau ʻo Sihova ʻe fakahā. Manatuʻi ko e kiʻi kupu eni ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe Sione Papitaiso, heʻene haʻu ko e leʻo, teuteu e hala ʻo e ʻEiki, hala ʻo Sihova, pea hoko mai leva e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO tau sio ai, talamai ʻe Sione kiate kitautolu, naʻa nau mamata tonu ai ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua, ko e lāngilangi ʻo ha ʻAlo tofu pē taha kuo fakatupu, ē? ʻAisea 52 veesi 10. Kuo fakahā ʻe Sihova hono nima ʻi he ʻao ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea ʻe mamata e ngaahi ngataʻanga kotoa pē ʻo māmani, ʻe fakamoʻui ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ko eni ia kuo tau mamata ki ai ʻi he kosipeli. ʻAisea 59, veesi 19. Ko ia, te nau manavahē ai ki he huafa ʻo Sihova mei he hihifo, pea mo hono nāunau mei he hahake, hokoʻanga laʻā. ʻO ka ʻoho mai ʻa e fili ʻo hangē ko e vaitafe lahi, ʻe hiki hake ʻe he Laumālie ʻo Sihova ha fuka kiate ia. ʻA ia, naʻa mo hono ʻohofi kitautolu ʻe hotau ngaahi fili, ʻe hoko e Laumālie ʻo Sihova ko e fuka ke ne tānaki kitautolu ki hotau ʻOtua. ʻAisea 60, veesi ʻuluaki ki he 3. Tuʻu hake pea ulo, kuo hoko mai hoʻo maama, pea kuo hā hake ʻiate koe e nāunau ʻo Sihova. He vakai, ʻe ʻufiʻufi ʻe he poʻuli ʻa māmani, mo e poʻuli matolu ʻa e kakai. Ka ʻe hopo hake ʻa Sihova kiate koe, pea ʻe hā hono nāunau ʻiate koe. Pea ʻe haʻu ʻa e kakai Senitaile ki hoʻo maama, mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi ʻo hoʻo ʻalu hake. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻe hā mai e lāngilangi ʻo Sihova, ko e maama ia ke ne tohoaki mai hono kakai mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻAisea 66 veesi 18. He kuo u ʻilo ʻenau ngaahi ngāue, mo ʻenau ngaahi mahalo, ʻe hoko ʻo pehē te u tānaki e ngaahi puleʻanga kotoa pē, mo e lea kehekehe kotoa pē, pea te nau haʻu ʻo mamata ki hoku nāunau. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e nāunau, ko e foʻi lea ia ko ē, ko e liliu ia ko ē ʻa Uesi, ko e ʻuhinga ki he lāngilangi. Te nau haʻu ʻo mamata ki hoku nāunau, pea te nau haʻu ʻo mamata ki hoku lāngilangi. Ko e palōfisai, ʻoku lea fakapalōfita ʻa e ʻOtua ʻo fakahā ʻene fakaʻuli e meʻa kotoa pē ʻo e hisitōlia. Ko ia ʻoku ne fakaʻuli, ko ia ʻoku ne hanga ʻo tataki, ko ia ʻoku ne fakahinohino e ʻalunga ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he hisitōlia. ʻAisea 41, ʻuluaki ki he 4, e ngaahi motu. Mou fakalongo pē ʻi hoku ʻao pea tuku ke fakafoʻou ʻe he kakai honau mālohi, tuku ke nau haʻu ke ofi, pea toki tuku ke nau lea, ke nau ʻunuʻunu ke ofi ki he fakamaau. Ko hai naʻa ne fokotuʻu e tangata māʻoniʻoni mei he potu hahake ʻo ui ia ki hono vaʻe, pea foaki e ngaahi puleʻanga ʻi hono ʻao, pea ngaohi ia ke pule ki he ngaahi tuʻi? Naʻa ne foaki ʻa kinautolu ʻo hangē ko e efu ki heʻene heletā, pea hangē ko e veve kuo vilingia ʻene kaufana. Naʻa ne tulia ʻa kinautolu pea ʻalu fiemālie pē, ʻio, ʻi he hala naʻe ʻikai fou ai hono vaʻe. Ko hai kuo ngāue mo fai ia, ʻo ne ui ʻa e toʻutangata mei he kamataʻanga? Ko au, ko Sihova, ko e ʻuluaki pea mo e kimui, Ko au ia. ʻA ia ko e lea ia, ko hono ʻomai ko ē ngaahi puleʻanga mei hahake, ke nau ō mai ʻo fakaʻauha hono kakai. Sihova pē naʻa ne ui kinautolu. Ko ia pē, ko Sihova ko e ʻuluaki, pea mo e kimui. ʻAisea 44, veesi 6 ki he 8, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e Tuʻi ʻo ʻIsileli, pea ko hono Huhuʻi ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Ko au ko e ʻuluaki, pea ko au pē ko e kimui. Pea ʻoku ʻikai ha ʻOtua mo au, pea ko hai ʻo hangē ko au ʻe ui, pea ʻe fakahā ia, pea ʻe fakatonutonu ia maʻaku, hili ʻeku fakanofo ʻa e kakai ʻi muʻa. Pea ko e ngaahi meʻa ʻoku haʻu ni, pea mo ia ʻe hoko, tuku ke nau fakahā kiate kinautolu. ʻOua te mou manavahē, pea ʻoua ʻe liliku. ʻIkai kuo u fakahā kiate koe mei he kuonga ko ia, pea kuo u fanongonongo ia, ʻio, ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu. ʻOku ai ha ʻOtua mo au, ʻio, ʻoku ʻikai ha ʻOtua. ʻOku ʻikai te u ʻilo ha taha. ʻOku tonu ʻetau ʻEiki. Taʻe pehē ke tau. Ko e pehē ke te ha taha ia, ko e ʻuhinga ʻene lea ko ē. Ko au pē. Ko au pē ko e huhuʻi ia ʻo kimoutolu, ko au ko e ʻuluaki ko e kimui. ʻIkai pehē ke te ha ʻOtua ia ʻi muʻa pe ʻi mui ʻiate au. ʻAisea 44, veesi 24 ki he 28. ʻOku pehē ʻe Sihova ko ho huhuʻi, pea ko ia naʻa ne fakafuofua koe mei he manava. Ko au ko Sihova, kuo u ngaohi e meʻa kotoa pē, kuo u folahi tokotaha pē ʻa e ngaahi langi, ʻo fofola atu ʻa māmani ʻe au pē. Ko au ia kuo u taʻofi e ngaahi fakaʻilonga ʻo e kau loi, kae fakavaleʻi e kau kikite, mo fakafoki e kau tangata poto, pea ʻoku ngaohi ʻenau ʻilo ko e vae. Ko ia ʻoku fokotuʻu maʻu ʻa e lea ʻa ʻene tamaioʻeiki, pea fakamoʻoni ki he akonaki ʻa ʻene kau talafekau, ʻa ia ʻoku pehē ki Selusalema, ʻe fakakakai koe, pea ki he ngaahi kolo ʻo Siuta, ʻe langa ʻa kimoutolu. Pea te u toe fokotuʻu e ngaahi potu maumau ʻi ai, ʻa ia ʻoku pehē ki he loloto, ke mōmoa koe, pea te u fakamaha hoʻo ngaahi vaitafe. ʻA ia ʻoku pehē kia Kōlesi, ko hoku tauhi ia, pea te ne fai hoku finangalo kotoa pē, ʻio, ʻo ne pehē ki Selusalema, ʻe langa koe, pea ki he falelotu lahi, ʻe ai ho tuʻunga. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e palōfisai eni ʻa e toe langa foʻou ko ē Selusalema, foki e kau nofo ʻi fakahē, ko Kōlesi, ko e tauhi ia ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. ʻAisea 45, ʻuluaki ki he 5. ʻOku pehē ʻe Sihova ki heʻene pani kia Kōlesi, ʻa ia kuo u puke ki hono nima toʻomataʻu ke fakavaivai e ngaahi puleʻanga ʻi hono ʻao, pea te u vete ʻa e noʻotanga vala ʻo e ngaahi tuʻi, fakaava ʻi hono ʻao e ngaahi matapā lōua, kae ʻikai tāpuni e ngaahi matapā. Te u muʻomuʻa ʻiate koe, pea ngaohi e ngaahi potu pikopiko ke totonu. Te u laiki e ngaahi matapā palasa, pea tuʻusi ke motu e ngaahi ukamea fakamaʻu. Pea te u foaki kiate koe ʻa e koloa ʻo e poʻuli mo e koloa fufū ʻo e ngaahi potu lilo. Koeʻuhi ke ke ʻilo ko au, ko Sihova, ʻa ia ʻoku ui koe ʻaki ho hingoa, ko au ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Koeʻuhi ko Sēkope ko ʻeku tamaioʻeiki, mo ʻIsileli kuo u fili, kuo u ui ʻaki koe ho hingoa, kuo u fakahingoa koe, ka ʻoku teʻeki te ke ʻilo au. Ko au ko Sihova, pea ʻoku ʻikai mo ha taha, ʻoku ʻikai ha ʻOtua mo au. Naʻa ku fakakofuʻi koe, ka ʻoku teʻeki ai te ke ʻilo au. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mālie, ē? ʻIkai ke ʻilo ʻe Kōlesi, naʻe ʻikai ke loto ʻa Kōlesi kia Sihova. Ka ko ia ʻoku ne fakakofu, ko ia ʻoku ne fakaivia, ko ia ʻoku ne ʻange ʻene palani, koeʻuhi ke fai ʻene fai fakamoʻui, ʻo ne ngāueʻaki e tuʻi taʻelotu ko eni ko Kōlesi. ʻAisea 46, veesi 8 ki he 11. Manatu ʻa e meʻa ni pea fakahā ʻe he kau tangata ʻa kimoutolu, toe manatu ki ai ʻa kimoutolu kau angahala. Manatu ki he ngaahi ʻuluaki meʻa ʻi muʻa, he ko au ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha taha kehe. Ko au ko e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe tatau mo au, ke fakahā e ikuʻanga mei he kamataʻanga, pea mei he ngaahi kuonga ʻi muʻa, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ai ke fai, ʻo pehē, ʻe tuʻu maʻu ʻeku tuʻutuʻuni, pea te u fai ʻeku faʻiteliha kotoa pē. ʻO ui ʻa e manupuna ʻoku fekai mei he potu hahake, ʻa e tangata ʻoku ne fai ki heʻeku fekau mei he fonua mamaʻo, ʻio, kuo u fakahā ia, pea te u fakahoko ia, kuo u tuʻutuʻuni ki ai, pea te u fai ia. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sihova ʻoku ne fua kitautolu, ne ui e fakamanupuna fekai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, ha kovi ia ʻe hoko. ʻAisea 48, veesi 3 ki he 7. Kuo u fakahā e ngaahi meʻa muʻa mei he kamataʻanga, pea naʻa nau ʻalu atu mei hoku fofonga. Pea ne u fakahā ia, naʻa ku fai fakafokifā ia, pea hoko ia. Koeʻuhi naʻa ku ʻilo ʻoku ke pangataʻa, pea ko e uō ukamea ho kia, pea palasa ho foʻi laʻe. Kuo u fakahā ia kiate koe mei he kamataʻanga, ʻe teʻeki ai ke hoko ia, naʻa ku fakahā ia kiate koe. Telia naʻa ke pehē, kuo fai ʻe heʻeku tamapua e ngaahi meʻa ko ia, mo ʻeku tamapua kuo tongi, mo ʻeku tamapua kuo haka, kuo u fekau ki ai. Kuo ke tomuʻa fanongo, pea vakai, kuo hoko ʻa e meʻa ni kotoa pē, pea he ʻikai te ke fakahā ia, kuo u fakahā atu mei he kuonga ni ʻa e ngaahi meʻa foʻou, ʻio, ʻa e ngaahi meʻa lilo, pea naʻe ʻikai te ke ʻilo ia, ʻoku fakatupu ni ia, kae ʻikai mei he kamataʻanga, ʻio, ʻi muʻa ange, ʻi he ʻaho ʻa ia naʻe ʻikai te ke fanongo ki ai, telia naʻa ke pehē, vakai naʻa ku ʻilo ia. ʻA ia, meʻa mālie. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha taha e meʻa, ʻoku tala ʻilo ʻe Sihova ʻoku pangataʻa hono kakai. Pea naʻe hanga leva ʻo tala e meʻa ko ē, telia naʻa ʻiloange ka naʻa nau pehē nautolu, ʻō, ko honau ʻotua ko eni, ʻotua ʻaitoli, naʻa ne fai e ngaahi meʻa ko ia. 13, ko e fai moʻoni ko ē, ko e faithfulness, ē? Faithfulness ʻo hotau ʻOtua. ʻOku fai moʻoni ʻa e ʻOtua ki he ngaahi palōmesi, ʻo ne ueʻi ai hono kakai ke nau lotu kiate ia. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tau lotu ai he ʻaho ni, ko e fai moʻoni hotau ʻOtua. Ko e meʻa lahi ʻene fai moʻoni, lau e tangilaulau. ʻAisea 56 veesi 1 mo e 2. ʻOku pehē ʻe Sihova, tauhi ʻa e fakamaau pea fai māʻoniʻoni, he ʻoku ofi ʻa e haʻu ʻa ʻeku fakamoʻui, mo e fakahā ʻo ʻeku māʻoniʻoni. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku fai ʻa e meʻa ni, mo e foha ʻo e tangata ʻoku puke ki ai. ʻA ia ʻoku tauhi e ʻaho tapu, taʻefakaʻuli ia, taʻofi hono nima mei he fai kovi kotoa pē. Tau kole ki he ʻOtua ke pehē muʻa ʻetau moʻui, taʻofi hotau nima mei he fai kovi kotoa pē. ʻAisea 62, 10 ki he 12. Hū atu he ngaahi matapā, teuteu e hala ʻo e kakai, fokotuʻu hake, fokotuʻu hake e hala māʻolunga, tānaki mei ai e ngaahi maka, fokotuʻu ʻa e fuka maʻa e kakai. Vakai, ʻoku folofola ʻa Sihova ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, mou pehē ki he ʻofefine ʻo Saione, vakai, ʻoku haʻu hoʻo fakamoʻui, vakai, ʻoku ʻiate ia hono totongi, pea ʻi hono ʻao ʻene ngāue. Pea te nau ui ʻa kinautolu ko e kakai māʻoniʻoni, ko e kakai kuo huhuʻi ʻe Sihova. Pea ʻe ui koe ko e ʻofeina, ko e kolo taʻeliʻaki. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki ai, ko e liliu ē kuo fai ki he kakai. Kuo ui ko e kakai māʻoniʻoni kitautolu naʻe taʻemāʻoniʻoni, ko e kakai kuo huhuʻi ʻe Sihova ʻa kitautolu naʻe pōpula, ko e kau ʻofeina ʻa ia naʻe ʻikai ke ʻofeina, ko e kolo taʻeliʻaki, ʻa e kolo naʻe liʻekina. ʻAisea 63, 9 ki he 12. ʻI heʻenau mamahi kotoa pē naʻe mamahi ia, pea ko e ʻāngelo ʻo hono ʻao naʻa ne fakamoʻui ʻa kinautolu. ʻI heʻene ʻofa mo ʻene manavaʻofa naʻa ne huhuʻi ʻa kinautolu, pea ne toʻo hake ʻa kinautolu, mo fua ʻa kinautolu mei he ʻaho kotoa pē ʻi muʻa. Naʻa nau angatuʻu, pea fakamamahi ki hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia naʻe liliu ai ia ko honau fili, pea ne tauʻi kinautolu. Naʻa ne manatu ki he ngaahi ʻaho muʻa kia Mōsese mo hono kakai ʻo ne pehē, ʻOku ʻi fē ia naʻe ʻomi ʻa kinautolu mei he tahi? Fakataha mo e tauhi ʻo ʻene fanga sipi, ʻoku ʻi fē ia, ʻa ia naʻe ʻai kiate ia hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe tataki ʻa kinautolu ʻaki ʻa e nima toʻomataʻu ʻo Mōsese, ʻaki ʻa hono nima nāunauʻia, ʻo vaheʻi ʻa e vai ʻi honau ʻao, ke ngaohi moʻona ha huafa taʻengata. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, te nau ʻeke ki he ʻOtua, ke nau foki ki ai. Tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻai hono Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu heʻenau haʻu mei ʻIsipite. ʻAisea 64 veesi 4. He talu e kamataʻanga ʻo māmani, teʻeki fanongo pe ongoʻi ʻe he telinga pe mamata ʻe ha mata ki he ʻOtua mo koe, ʻa ia ʻoku ne fai e ngaahi meʻa peheni maʻanautolu ʻoku tatali kiate ia. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, tau ʻilo ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne tauhi ʻo fai ki heʻene lea, ʻoku ne fai moʻoni, pea ʻoku ne fai ngaahi meʻa ko ē kiate kinautolu ʻoku tatali kiate ia. Ko e fakaʻosi ē, 14, ko e houhau ʻo e ʻOtua, ke fakatokanga kotoa pē kitautolu ki ai. ʻOku taau ke tau manavahē ki he houhau ʻo Sihova ʻo ʻikai laka ʻi ha toe meʻa. ʻAisea 5:25, ko ia kuo tupu ai e houhau ʻo Sihova ki hono kakai, pea kuo ne mafao hono nima kiate kinautolu, pea kuo ne taaʻi ʻa kinautolu. Pea naʻe tetetete e ngaahi moʻunga, pea naʻe haehae honau ʻangaʻanga he ngaahi hala ʻo e kolo. Pea neongo eni kotoa pē, ʻoku teʻeki ai taʻofi hono houhau, ka ʻoku kei mafao atu hono nima. ʻA ia ko e taimi eni ʻoku fai houhau ʻa Sihova, haehae hono kakai ka ʻoku ʻikai ke ʻosi e houhau. ʻA ia ko e taimi ʻoku ʻita lahi ʻa Sihova he kakai, heʻenau taʻefie fakaongo ki hono lea. ʻAisea vahe 9, ngaahi veesi ko eni. Ko ia ʻe fokotuʻu ʻe Sihova kia Lēsini hono ngaahi fili, pea fakakau fakataha hono ngaahi fili, kau Sīlia mei he potu hahake, mo e kau Filisitia mei he lulunga, nau keina ʻa ʻIsileli ʻaki ʻa e ngutu kuo fakamanga. Pea neongo e meʻa ni kotoa pē, ʻoku ʻikai taʻofi hono houhau, ka ʻoku kei mafao hono nima. Ko ia, ʻe ʻikai fiemālie ʻa Sihova ʻi honau kau talavou, pea ʻaloʻofa ki heʻene kau tamai mate, mo e kau fefine kuo mate honau husepāniti. Ko e mālualoi mo e fai kovi ʻa kinautolu kotoa pē, pea ʻoku lea vale e ngutu kotoa pē. Pea neongo e meʻa ni kotoa pē, ʻoku ʻikai taʻofi hono houhau, ka ʻoku kei mafao hono nima. Ko e meʻa ʻi he houhau ʻo Sihova ʻo e ngaahi kau tau, fakapoʻuli ai e fonua. Pea ko e kakai te nau hangē ko e fiefia ʻo e afi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mahino fakailifia hono houhau. Te ne hanga ia ʻo ʻomai e ngaahi fonua ko ē ke nau kai hono kakai, fakaʻauha kinautolu. Koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa Sihova. ʻAisea 10 veesi 4 ki he 6. ʻI he taʻemaʻu au te nau hoko ko e pōpula ki he pōpula, pea moʻulaloa kiate kinautolu fakamoʻulaloa. Pea neongo e meʻa ni kotoa pē, ʻoku ʻikai taʻofi hono houhau, ka ʻoku kei mafao hono nima. ʻE malaʻia e tangata ʻo ʻAsilia, ko e meʻa tā ʻo ʻeku tuputāmaki. Pea ko e tokotoko ʻi honau nima, ko hoku houhau ia. ʻE u fekau ia ki he puleʻanga mālualoi, pea ko e kakai ʻoku ou houhau ki ai, te u tuku kiate ia ha fekau, ke ʻave ʻa e koloa, pea ʻave mo e meʻakai, pea ke molomoloki ʻa kinautolu, hangē ko e pelepela ʻo e ngaahi hala. Tonu ʻa hotau ʻEiki, Fakafetaʻi ki he ʻOtua, fakailifia e houhau hotau ʻOtua. Ko e meʻa te ne ʻomi ʻa ʻAsīlia ke ʻave meʻakai, molomoloki, ʻave koloa, tāmoloki kinautolu, hono kakai hangē ko e pelepela ʻi he hala. ʻAisea vahe 13, vakai ʻoku haʻu e ʻaho ʻo Sihova, mamafa he tuʻutāmaki, pea ko e houhau lahi, ke fakaʻauha e fonua. Te ne tāmateʻi e kakai angahala mei ai. Ko ia te u lulululu ai e ngaahi langi, pea ʻe hiki mo māmani mei hono potu ʻi he houhau ʻo Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Pea ʻi he ʻaho ʻo hono houhau vela, fakamoʻoni hotau ʻEiki. Taimi pē ko ē, te ne tāmateʻi e kakai angahala mei ai. Foʻi lea ai, ē? ʻAisea 30 veesi 27. Vakai ʻoku haʻu e huafa ʻo Sihova ʻi he mamaʻo, ʻoku vela ʻi hono houhau, pea ʻoku mamafa e kavenga ʻo ia, ʻoku fonu hono muʻa fofonga ʻi he houhau, ʻoku fonu hono muʻa fofonga ʻi he houhau, pea hangē ko e afi fakaʻauha hono ʻelelo. ʻA ia, ke tau loto ke tau fehangahangai mo e ʻOtua ʻoku fonu hono muʻa fofonga tapu ia ʻi he houhau. ʻAisea 34, veesi 2. He ʻoku ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻa e tuputāmaki ʻa Sihova mo hono houhau lahi, ʻi honau ngaahi konga kau kotoa pē. Kuo ne fakaʻauha mālie ʻa kinautolu, kuo ne tukuange ʻa kinautolu ke tāmateʻi. Mahino ʻaupito e folofola tonu hotau ʻEiki. Taimi pē ko ē, ʻAisea vahe 59, veesi 18. Fakatatau ki heʻenau ngaahi faianga, ʻe pehē ʻene totongi. ʻAki ʻa e houhau ki he kau angatuʻu, ʻa e totongi ki hono ngaahi fili, ʻe ngaahi motu, te ne fakatatau ʻa e totongi. Sio, te ne fakatatau. ʻE fai tatau tofu pē ʻa e totongi, ʻo ʻetau ngaahi ngāue kovi. ʻAisea 66 veesi 15 ki he 24. Kae vakai, ʻe hāʻele mai ʻa Sihova mo e afi, hangē ko e ʻahiohio ʻene ngaahi saliote, ke ʻatu hono houhau ʻi he mālohi, ne valoki ʻaki ʻa e uloafi. Koeʻuhi ʻe fai ʻe Sihova mo e kakano kotoa pē ʻaki ʻa e afi, mo ʻene heletā. Ko e tokolahi ʻe tāmateʻi ʻe Sihova, te nau ʻalu atu, pea sio ki he ngaahi ʻangaʻanga ʻo e kakai naʻe angatuʻu kiate au. Koeʻuhi, ʻe ʻikai mate honau ʻuanga, pea ʻikai tāmateʻi ʻenau afi, pea te nau hoko ko e fehiʻanekina ki he kakai kotoa pē. Ko e folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻE ʻOtua, mo e ngaahi kātoa e siʻi ngaahi kaveinga ko eni, mau ʻilo ʻoku ke aoniu e hisitōlia ka ko hoʻo houhau ʻoku fakailifia. Mau kole ʻOtua ʻi hoʻo aoniu ko ē ʻi he hisitōlia ʻo ʻemau moʻui, ngaohi muʻa kimautolu he ʻaho kotoa pē ke mau takaanga vaivai, loto mafesi, pea mau tetetete ke fanongo ki hoʻo lea. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.